Бэсэйин бэһис күнэ аан дойдуга тулалыыр эйгэни харыстааһын күнэ Россияҕа бу күн 2007 сылтан эколог күнэ быһыытынан бэлиэтэнэр. Бу күн биһиги республикабытыгар экология, айылҕаны туһаныы уонна ойуур хаһаайыстыбатын министиэристибэтин көҕүлээһининэн үгэс быһыытынан мас олордуутунан бэлиэтэнэр. Экологияҕа сыһыаннаах боппуруостар өрүү даҕаны дьону-сэргэни долгуталлар. Айылҕа биһиги дьиэбит, кэлэр көлүөнэ ыччаппытыгар хаалларар баайбыт, айылҕаттан тулалыыр эйгэбититтэн биһиги инники кэскилбит быһаччы тутулуктааҕын умнар сатаммат. Дойду президенэ Владимир Путин былырыын биһиги республикабытыгар кэлэ сылдьан эмиэ улахан соруктары туруорбута. Онуоха бу сорудахтар кэннилэриттэн ойуур хаһаайыстыбатын сайыннарыыга уонна бу баһаарык утары үлэҕэ үбүлээһин улаатан кэккэ соруктар турбуттара. Ол төһө туолланый итиэннэ экологияҕа, айылҕаны туһаныыга, харыстааһыҥҥа туох үлэ барарый диэн бүгүҥҥү биэриибитигэр кэпсэтиэхпит. 8 914 279 22 62 диэн нүөмэрбит илдьиттэри ылары күүтэр. Онон эһиги этиилээх, аналаах буоллаххытына бүгүн бу айылҕа харыстабылыгар үлэлии сылдьар дьоҥҥо туһаайан ыытыаххытын сөп. Итиэннэ студияҕа нүмер төрдүнүкэ тутаҕас тоҕуһун сэттэ эриэн кэлэҥҥэ ыытыыларгытын, этиилэргитин саната биэрээриҥ диэн ыҥырабыт. Бүгүҥҥү тиэмэбит ойууру харыстааһын, чөлүгэр түһэрии уонна көрүү-харайыы үлэлэрэ диэн. Студия кэлбит ыалдьыттарбытын билиһиннэрэбит Николай Васильевич Никитин, Саха Республикатын экологияҕа, айылҕаны туһаныыга уонна ойуур хаһаайыстыбатыгар министиэристибэтин ойуур харыстабылын уонна чөлүгэр түһэрии департаменын салайааччыта. Үтүөгэ. Роман Васильевич Мухин, бу министиэристибэ ойуур кэтирдин отделын салайааччыта. Үтүөгэнэ. Чаҕыл Олегович Чикачев, Якутлесресурс судаарыстыбаннай автономнай тэрилтэ управлениетын салайааччыта. Үтүөгэ. Управлениебыт аата ким этэй? Ойуур хаһаайыстыбатын Ойуур хаһаайыстыбатын управлениета диэн. Вот. Михаил Александрович Колесов, Якутлесресурс судаарыстыбаннай тэрилтэ ойууру бэлэмнээһиҥҥэ уонна чөлүгэр түһэриигэ отделын ойууру чөлүгэр түһэриигэ сүрүннүүр инженера. Үтүөкээнэн. Петр Павлович Терентьев, Саха Республикатын ойуур хаһаайыстыбатын регионнааҕы бу авиалесохрана диспетчерскэй сулууспатын салайааччыта. Үтүөкээн. Үтүөкээнэн Борис Сергеевич Кручинин авиалесохрана судаарыстыбаннай тэрилтэ Саха сиринээҕи халаатын бу авиационное звено хамандыыра диэн. Үтүөкээн. Светлана Ивановна Миронова, Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральный университет профессора, Дмитрий Дмитриевич Саввинов аатынан Хоту сир прикладной экологиятын научнай чинчийэр институтун главнай научнай сотруднига, промышленнай ботанига уонна экологическай картографирование лабораториятын сэбиэдиссэйэ, биология билимин доктора диэн. Дьэ, Светлана Үтүөкээнэ. Чэ, бастан туран ааспыт идэлээх бырааһынньыккытын эҕэрдэ. Бэс ыйын бу бэһис күнэ экология тулалыыр эйгэни харыстыыр күн. Онон бу кэмнэргэ оттон били баһаары утары үлэлэҕэ дьылгыт саҕаланар буоллаҕа дии, сезон диэн буоллаҕа дии. Оны ити этэн аһардым дойду президенэ Владимир Путин былырыын бэс ыйын уон ахсыс күнүгэр кэлэ сылдьан эмиэ бу Ил Дархан манна миэстэтигэр олорон кэпсэтэн, туруорсан, бу хүрби биир сыл кэнниттэн өссө билэһэн улаатынар диэн. Итини ситэрэн биэриэххэ эрэ, Николай Васильевич, уну туох үлэ? Антон бастакынан буллаҕына били туох кыратык баһардай обстановканы хардатан аһардым да. Ол курдук биһиэхэ оттон ыам ыйын бастакы күнүттэн пожар опасность сезоммут арыллыбыта. Бүгүн туругунан Овсей биһиэхэ 131 баһаар тахсыбыта бэлиэтэнэр. Ойуур баһаардара 38 тыһыынча кэриҥэ иэннээх иргэ. Былырыын холобура баччаларга биһиэхэ 125 баһаардаахпыт. Ол эрэн 135 тыһыынча кэриҥэ иэннээх иргэ от тарҕаммыт этэ. Онтон ити Ил Дархан ыппыт улахан үлэтинэн холобура биһиэхэ былырын былырыҥҥы таһааланыттаҕа дии. Быйыл буллаҕына биһиэхэ үбүлээһин икки сыл эттэ миллиард эбии көрүллэн эбии биэс авиаотделение арыллыкта үрбэһэтте ылгыдлы. Ол курдук биһиэхэ быйыл икки авиаотделение уже арыллан тураллар. Ленскэйгэ уонна Өлүөхмэ улууһугар. Ол эбэтэр холууру биһиэхэ ити бүтүн Хаха иһигэр уопсайа хүрбэ үс авиаотделение бар буолла. Онтон эбии өссө үһү тутуохпут Эдьигээҥҥэ, Абыйга уонна Орто Халымаҕа. Ити авиалесохрана иһинэн отделениелар буолаллар да? Оннук. Тоҕо оннук эбиллэрий? Тоҕо диэтэр буллаана дьон элбэх буллаана баһаардарбытын түргэнник тутуох буллар. Ол иһин буллаана эрдэ буллаана ити оройуоннарга бааллар этэ отделениелар. Кэмигэр хабыллыбыттар билигин буолла өргүтүү үлэтэ бара турар буолла. Ол иһин буоллаҕына дьон өлбөтөҕүнэ атын оройуоннарга биһиэхэ дьонноох буоллахпытына ол оройуоннар баһаардарын түргэнник тутуохпут. Аты упсанын күүрбү биир сыл кэнниттэн били улахан баһаардар кэннилэриттэн хайдах эрэ бу ойуур баһаарын умулларыыга үлэ атыннык барбыта дии. Атын хайысханнан. Холобура, Айсен Сергеевич бэйэтин тах тиийэн правительство иннигэр туруорсан, били чопчу ыйытыы биэрэн уонна итиннэ үлэһит ахсаанын элбэтии диэн. Оннук. Оннук этэ бутта. Оннук. Биир сылгыллытын этэргэ дылы биһиэхэ үстүстэн тахсара кэриҥэ лесопожарнай именно ойуур баһаадарын кытта иссер байыастар баарылар булла. Билигин биһиэхэ холобура тыһынчаттан тахха тыһынча күүстэн тахха киһи баара бэлиэтэнэр. Холобура хүббэ биир авиаотделение уонна Төрдөнүс лесопожарнай станциялар бааллар. Якутлесресурс киэннэрэ. Ити сүрбэ биир сыллаахата этэргэ дылы куһаҕан үчүгэйдээх диэбиккэ дылы олоро улахан баһаардар буолбуттара. Ол кэнниттэн ойуур баһаара кырдьык маннык стихийни биэстиэбиттин билити көрөннөр күстээх үлэлэри ыытаннар билигин холобура ол үбүлэһэн эрэ өттүгэр буолбакка холобура техника оснащение өттүнэн холобура ыыталлар уонна программное обеспечение холобура бу Ил Дархаммыт халайыытынан билигин туохтар бааллар оперативный мониторинг пожаров диэн Сильван диэн программа бар холобура хөп ол программаҕа билигин холобура баһылыктар эмиэ доступтаахтар хас улуус баһылыга олар киирэн эмиэ көрөн көрөн олороллор дии көрөн олороллор бүтүн хаха сирин территориятын ханна хас баһаар баара хас баһаарга хас киһи үлэлии сылдьара ол программаны билигин эмиэ ситэ суох онон сайыннар үлэтэ иһин биир маннык обновление диэн курдук тахса турар. Петр Павлович, эһи диспетчерскэй улууспа быһыытынан холобур эти кэтээн көрөҕүт уонна статистиканы иһин оҥороҕут. Аха. Саха сиригэр уопсайа хас баһаар умайа турарын, ойуур баһаара хас киһи ойуурга сылдьара. Былырыын холобура бастаан сезон саҕаланыытыгар чаҕыс хайуйа баар этэ, быйыл хайдаҕый? Билигин пока оттон бу Верхоянскай улуус улууска киирэ сылдьыбыта, онно Уус Алдаҥҥа улахан баһаардар онно киирэннэр. Ол таһынан буллааны диспетчерскай региональный диспетчерскай служба үс видеомониторингынан дьарыктанар. Видеомониторинг Саха сиригэр уопсай 33 камера бар. Ол таһынан космомониторинг диэн бар. Ол космомониторинг буоллаҕына спутнигынан көрөбүт. Хас термоточка баарын, ойуур баһаарын, онно эмиэ ходуһа баһаарын көрө олоробут. Ити осенан видеомониторинг диэн эмиэ интэриэһинэй, итини биһи өссө сиһилии илдьиритиэхпит сөп. Роман Васильевич эн буллаҕына кэтээн көрүү уонна контрол рейдэ үлэтин ытабыт диэбиппит. Аха, ити хайдах рейдэни барарый? Нэһилиэнньэни кытта тэһэритии үлэтэ буолар. Биһи мин отделым хайысхата. Холобура, бу сезон эрэ хаҕаланыаҕыттан не буолбакка, сыл хаҕаланыаҕыттан нэһилиэнньэни кытта күүскэ бу хэрэтии үлэтин ыытабыт буоллаа дии. Оннуттан рейдэлэргэ сылдьабыт. Рейдэлээн тугун аатыйда? Рейдэлэргэ сылдьан дьон сынньанар сирин, дьон мустар сирин, олорго сылдьан уоттан эрэхтээх буолуу туһунан биир кэпсэтии барар. Оннуттан буруйдаах нарушение таххар түгэниэриттэн протокол оҥоһуллан штрафтаналлар буллар. Ити төһө көдьүүстээҕий? Рейдэ оҥоруу. Отон хыл аайы болар, хэ? Хыл аайы биһири бол биһири министерство болбатах инне МВДлар да дьаһаллар, МЧСтар да дьаһаллар, муниципальнай тэрилтэлэр специалисттэрэ да дьаһаллар. Хылтан хыл аайы отон үчүгэй көрдөрүллэх диэн этиэххэ наада. Хылтан хыл аайы туох диэххэ сөбүй да дьон дьону кытта дьон буруйуттан буруйуттан тахсар үлэни аччата сатааһын була. Ол ол аччаабыты биллэр да ол. Сүрүн хайысхабыт ол. Холобура дьон буруйуттан баһаар буолуута биллэр атын маннык ахсаана аҕыйаабыта биллэр да. Үлэ барара биллэр. Холобура биһиэхэ иһин биир атын холобура дьон дьалаҕайыттан туох булар. Хааскы баһардар. Үгүстэрэ барыта холобура өттөһүнтэн булчуттарбыт ити алхас уоттарын көрбөккө хааллылара уоннаттан хороҕоруттан этэргэ дылыта кистээбэккэ эттэххэ хоруйан да уоттааччылар бааллар оннук олор кытты пропаганда барар булла аны буллаҕына хаамай туга диэн ити пропагандабыт били туохтан ол улахан оро дьоҥҥо быһааран биирии буолбатах оҕолор кытта үлэлэһэллэр оскуола эрдэҕиттэн холобура маннык Курук эрдэҕиттэн уже Экологическая культура диэн иҥэрии буолуо дии оҕолорго. Чаҕыл Олегович дьэ бу холуора били сохрана өйдөнөр дии били үөһэннэн көтө сылдьан диэн, онто Якут ресурс буоллаҕына сиринэн сылдьан. Сиринэн сылдьан. Билигин төһө элбэх үлэһиттэн? Биһи 564 үлэһиттэхпит, пожарный. Эми икки түгэл курдук эбиллибитэ ити бу аҕай хыллаат үйрө бир жыл кэнниттэн. Техниканнан эмиэ бөҕөргөттүлэр. Катердар онно балар пожарный катердар быйыл пожарный катер ыллыбыт стволлаах игин диэбит. Экипаж олордо да уннан тиийиэхтэрин сөп болуур. Техника авиационный наземный жанраксыакка бутара техника тиийэр сиригэр авиационный да зонаға Сылдьабыт. Кинилэр эмиэ биһиэхэ арахсыбаккабыт бэйэбитигэр муннук. Ким ханна баарынан. Отон ити хүрбү биир сылтан бэттэх ол ахсаан дэлбээбити, техника дэлбээбити иһин үлэҕэ биллэр буолла. Биллэр. Оперативный супер дааны билиннэ. Улустарынан тустуунан да бетер мантан барыт. Сүрбекки филиаллаахпыт. Э улустарга бар. Сүрбекки Хүрбир райоҥҥа уонна куоракка. Ну, уонна өссө түөрт участоктаахпыт. Орто Халыма, Үөһээ Халыма, Эдьигээн, Верхоянскай. Светлана Ивановна наука быһыытынан дьэ холобур бу ойуур баһаарын умулларыы уонна ойууру харыстыыр үлэҕэ наука өттүттэн хайдах туох тиийбэт курдук кылгастык бу түһүмэх. Наука ойуур туһунан уже үөрэппитэр аатта былыр-былыргаттан уже биллэллэр саамай биллэр учуонайдарбыт ойууру үөрэн үөрэтэннэр кинини хайдах харыстыахха диэнтэн уже уже оннуктаххан аны билигин ойууру хайдах киһиттэн бэйэтиттэн харыстыахха дэнэр уонна хаамай улахана биһиги ити билин промышленность оройуоннарыгар ону ойуурбут умайар Ол ойуур умайарыгар кинилэр буоллана 1976 дылы промышленнай территориятыгар вообще киирбэт этилэр дьоннор. Учуонайдары да киир. Биһи холобур Мирнэй оройуонугар аан бастаан 1988 сылга биирдэ барбыппыт. Аһыллыбыта. Бу учуонайдар чөкөрүҥ, билиҥ хайдах состояниелааҕын. Оннук Мирнэйгэ сылдьыбыппыт, онтон Южнай Якутия барбыппыт, онтон ити Южнай Якутияҕа биһини сүүстэн тахха буолла дии көмүс хостообуттара. Онтугалар хаалан испитэ барыта. Онтон аны ол хаалбыттарыттан кэнники дьэ бу сирдэргитин рекультивациялаан эрэ дииллэр. А ол рекультивацияланар сирдэр уже үүнэн хаалбыттар. Аны хайдах хос аллатан баран хос аны олордуоххунуй? Суох буоллаа дии. Аны ол алдьаммыттара драга бэйэтэ хаалан хаалар. Бэйэтэ бэйэтинэн. Ол эмиэ үүнэн хаалар. Ол оннук быһылаантан билигин дьэ арыый хамсанан эрэллэр промышленнай предприятие. Оччоҕуна ини промышленнай тэрилтэлэр наука өттүттэн эмиэ көрүөхтээхтэр диэн тал. Көрүөхтээхтэр, хайаан да көрүөхтээхтэр. Бэс кылгастык этиэххэ эн чөлүгэр түһэринэн дьарыктанаҕын диэн буолла дии Александрович аха. Биһи тэрилтэбит буоллаҕына баһаары эрэ мулларбат, ол баһаар кэнниттэн дөссө биһиги кинини чөлүгэр олордубут, восстанавливайдыбыт. Сөп. Ити туһунан өссө салгыы көрсүөхпүт, билин кылгас тохтолго барабыт, ол кэннэ көрсүөхпүт. Аҕыс 914 279 сүрбэкки 612. Ойууру харыстааһын чөлүгэр түһэрии уонна көрүү-харайыы үлэлэрэ диэн тиэмэ тула кэпсэтиибитин салгыыбыт. Биһиги бүгүн студиябытыгар бу эйгэҕэ үлэлии уонна баһаары умулларыыга үлэлэһэр дьон кэлэн идэлээх дьон кэлэн олороллор, онон ыйытыылаах идэлээх буолаххытына кыттыһарын диэн ыҥырабыт. Ити билигин Михаил Александрович эн тэрилтэн холобура чөлүгэр түһэрии диэҥҥэ тохтоотубут. Ол аата холобура баһаар тахсыбыт сирдэригэр билигин кырдьык улахан бииртэн биир кыһалҕа тахсан иһэр дии. Ойуур баһаара турда, Ол иэн барыта маһа кэҕиннэ, оччотугар барыта бу сир ууга барар, инчэйэр. Ол иһин били нэһилиэктэр ууга барыларын кыһалҕата эмиэ тахсан кэлэр. Ол аата ити чөлүгэр түһэрии хаһан барыахтааҕый? Итиннэ ким үлэлиэхтээҕий? Биһиги буоллаҕына заказ ылан бараммыт лесопромышленнай компаниялар холобура 105 гектар дуу, хас 100 гектар дуу кэрдибиттэрин кэнниттэн эбээһинэстэрэ үөскүүр. Биһиэхэ именно бу Саха сиригэр бачча маһы кэрдэн бараннар, оччо же маһы олордуохтаахтар ол площадка диэн. Кимнэх? Лесопользователлэр. Ол та ойууру кэрдэллэр. Дэлээнэ ылбыт киһи. Простой киһи дии. Промышленный тэрилтэ. Очинен чолкайдыххана да. Ол промышленный тэрилтэ ойууру кэрдэр буолла дии. Онно буоллаана киниэхэ лесной кодексынан эбээһинэс үөскүүр. Ити кэрдибит сирин же площадын восстанови гыныахтаах диэн. Ону биһи заказ ылабыт, заказ ылан бараммыт баһаар буолбут сирдэрин көрөммүт мас олордутун ыытабыт. Ити биһи тэрилтэбит предпринимательскай деятельность. Ону ол маһа ханталаҕытый? Ол маспытын буоллаҕына биһиги хип билигин туохтан аҕалабыт? Красноярскай крайтан лесопитомниктартан атылаһабыт. На данный момент буоллаҕына бэйэбит үс теплица тута сылдьабыт. Биири буоллаҕына Хунтаар улууһугар туттубут. Бэһин тыһынча саженец олордор күүстээх. Иккиспит буоллаҕына 205 тыһыынчалаах Алдаҥҥа Якокит бөһүөлэгэр туттубут. Почти бүттэ уже кассета олордон бараммыт уже уура көтөрбүт хаалла диэбит курдук. Онно буоллаҕына бэйэбит 500 тыһыынчалаах хаама улахан теплицэбит табаҕа. Бу Мана Дьокуускайга Дьокуускайга. таһыгар. Табаҕа бөһүөлэгэр улахан улахан арочнай Бу маннык күннэр аҕатты бу мастары. Бу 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 бу. Сиэмэттэн энни күннэр тураллар аха. Бу бэс мас үүнэн тахсар диye. Бэс мас үүнэн тахсар аха. Бэс сиэмэтин дуган бар. Закрытая корневой система диэн. Инне каратыга бен беребин да. Эбиэхха. Инне холобура 19 сыллаахха 212 федеральный закон киирбитэ. То есть холобура эти этилибитин курдук эн хас иэннээх эргэ мас кэрдибитин холобура тугу эмит гынаарыгын була ди сир сир байан хостоорун дух эбитер эбитер атын үлэни оҥороргуммут ди эн хас иэннээх эри кэттин ол ол ону же хахайрин республикатыгар холобура кэрдибит буоллаххына онно же олордуктаахын диэн ол кэрдибит эһигит диэн буотах бу республика территориятыгар ханан баҕар холобура бииринэгэ кэрдэҕин диэн чоропчуга олордуххун хэп диир курдук онну курдук туох киирбитэ хэп хокон тахыбыта олим билэрин датадар онон эбэһэнстэрэ толоруохтаахтар ону холобур өттүн чуолаан мин департамент эмиэ дьарыктанар онон холобура оннуттан итиннэ буллаҕына били маннык искусственнай комбинированнай игин диэн туох үлэлэр бааллар ону холобура бу саженецтерин эбэһэт холобура сертифицированный игин буолуохтаахтар лесопитомниктан ылыы буолуохтаах холобура эн бу тыаттан лаҥын мээрэ лаҥын олдом испэккин эбэһэт уже сертификаттаах уонна питомниктан ыллыбыт диэн Питомниктан ыллыбыт. Ты же Ленскайга ми питомник бар этэ Ол бар да. Ол чаһыныдыр буолла дьэ. Чаһыныдыр буолалар да. Аны холобура ити үүнэн тахсыбыт үнүгэстэр төһөннөн мас буолан дьэн диэн тахсаллар. Оо, ити өр процесс буолла дьэ. 105 200 сыл. Вот ити бар, аха. Щербаков Игорь Петрович ааҕытынан 105 200 сылынан мас маннык туох буолар, тутууга туттуллуон сөп буолар. Ити буоллаана центральнай уонна южный Якутияҕа. Хоту өттүгэр. Хоту вообще. Биһи хоту маспыт диэн почти суох буоллаачы. Оччоҕуна ол Аллахай улахан ити эмиэ проблема хайдах тахсара. Аны туран было эти туохтар бааллар дии саженцы тоже. Бу мантыгаларын хантан кэлэллэрий? Оте ити бар хап энне биһи лесосеменной район деннәхпит республикаҕа хап. Ону хантан аҕалаҕытый? Хабаровскайтан аҕалабыт, Красноярскайтан Ол приживайся гынар да? Ол приживайся гынар дэлби ыарытыйар, саһарар, Да. удобряйдыбыт. Биһиги холобур условиятын тулуйар мас диэн олох аҕыйаҕа. Ол тииппит эрэйдээх тулуйар. Тиит бэйэтэ тулуйар конечно. Инне болааны биһи дөссө туох ол иһин бэйэбит туораахпытын хомуйтарабыт туох баар филиалларбытыгар барытыгар задание биэрэн бараммыт дьэ бары сүүстүү киилэ туох шишката аҕалын диэмит оны дьэ шишка хомуйан аҕалаллар эмиэ туох атласпыт сыалай туох линия по переработке семян диэбит курдук буолла шишкабытын аҕалабыт суши гынабыт бэйэбит хостуубут уонна дьэ ол семечкаларбытын таһааран бараммыт быйыл Впервые, былырыын ыстахпыт. Былырыын ыстахпыт. Ха, былырыын ыһа дьыппыт уже. Тахыбыта бэһин тыгынча таһааран дьыппыт. Нам улугар тахан лордуппут. Намтан хумуйан бараммыт. О, башы намтан хунтартан артан кэлбитэ. Бараммыт намга ылан олордас. Онтон боллаана быйыл эмиэ масштабно хумуйан бараммыт дьэ бэйэбит теплицэбитигэр бэйэбит сиэмэбитин олордор Сылааннаахпыт дьэ. Ото көрүчэ хас четин бу тулуга бар 500 мас четин да. Табаҕа 500 тыһыынча. 500 тыһыынча мас. Ити улаана хас гектар иэннээх иргэ үүнэр үүнэр аат ити мас. Нормативынан холобура икки аҥар тыһыынчаҕа булуохта биир гектарга. Молодняга. Онуттан ол быраабыланы тутустаххыттан расчетун оҥордоххуттан холобура 500 тыһыынчаны ылаҥын тоҥотон биһаҕын буолла уонна гектарын таххар буолла холобура. Ити бастаан умайбыт ойууру умайбыт буотах бу промышленный дети палааппыт. Холобура туох диэн бар били туох диэн бар лесовосстановительный били маннык ирдэри холобура баһар кэнниттэн дуу холобура хөп баһар кэнниттэн эбэтэр дэлээнилэр кэннилэриттэн били туох фонд лесовосстановления диэн бар ол булаҕына министерство сайтыгар бар онно киирэн холобура хас улуус айан маннык хас эрийэннээх ирдэр бааллар определенный там квартала удила били баһардар эбэтэр вырку сирдэригэр ол онно көрөннөр арендатордар холобур ылаллар буоллабыт эти недропользователлэр мас олордуктаах дьоннор көрөллөр уонна бу иһиргэ мин олордук баҕарабын диир буолла оннуттан соответственно уже били проегыттан хагалан бу заказчик тиийэ били туохтарын үлэлэрин ыытар там холобур биир үлэ там элбэх үлэ буолла ыытыллар буолла соответственно холобура бу Якутлесресурс подрядчик болар уонна ылан ол херин баһар буолбут сирин холобура маһын ыраастаан хайаан уже били өлбүт мастарын барытын хуох гынан баран онно мас олордуутунан дьарыктанар. Сөп, ити интэриэһинэй баайабыт сөп. Холобур, мин Анаабырга сылдьаммын эмиэ промышленнай тэрилтэлэр холобур рекультивациянан дьарыктаналларын бу көрдөрбүттэрин игин ити интэриэһиргиибин бэйэм сөп. Ол иһин була өссө ыйытыахпыт. Биһиэхэ көрөөччү бар, ону истэмиэххэ. Наһаа оннук кэтэһиннэрдибит. Истиэххэ үтүө кэһэнэн. Алло. Алло. Дорабо, истэбит ыйытыгын биэр баһаалыста. Аха. Бу ойуур баһаара диэн туох тылларыгар улахан проблема баар бу урукку сэбиэскэй былаастаҕына өртөөһүн диэн баар этэ. Ол өртөөһүнү сельскохозяйственный пал диэн ааттанар этэ. Ол билигин ол тугу туохтаабат буоллулар, ол иһин от сэтиэрэн кыра баһаардар тугунан мөлүйүөнүнэн гектарга таххар буолла. Ол тугу туохтаабат буоланнар. Совхоз оҥорбот буоланнар. Билигин кыра туохту өттөөтүлэр даҕаны айдаан буолар. Тыа сиригэр от сыл-сылынан мунньуллан ситирэн кыра даҕаны туохтан улахан маһардан таххаллар. Ону ол совхоз паалы билигин тоҕо оҥорботтор итин. Тун сокуоннан бу буллар диэн билэбит ти бары. Россия дүнэн бобуллан турар. Бу аҕа эрэ хиригэр буолбатах. Бүтүн Россия дүнэн бобуллан турар. Бу 2014 сылтан Марше сельхозпал өртөөһүн диэни буолан тураллар. Итин би быһарын биэриэххэ Ити биһи билэбит, ол гынан баран тоҕо эрэ инник биир тахсан турар. Ону холобура тоҕо бобулларый диэн уонна ол билигин оҥоһулуннааны кини буорахтаах бочку курдук диэн эмиэ этэллэр дии холобура билигин итиэнэхтинэн турар кэми. Олуон хөп. То билин оттонор ходуһан даҕаны айаата. Бастатан турар, Уругол Сэбиэскэй бириэмэни кытта тэҥниир эмиэ атын булу, тоҕо диэтэххэ оччолорго оттон оттуур сирин даҕаны, ходуһан даҕаны олох ырааххылыы бара звенонан оттулар этэй. Ходуһа барыта оттонор этэ. Билин булаҕына Биир хаһаайыннаах. Ынах тутааччы да аҕайаатый. Дириэми таһыгар оттууллар. Ыраах буолбаттар ханна да үрэххэ ханна. Онтон то кыдьык сырыһыллан, оннук уже буора куду буолан тураллар. Ол иһин бобуллар. Ол иһин эмиэ диэххэ наада. Биир эмиэ төрүөтэ эмиэ буолуон сөп буоллаҕа дии. Холобур, оттон тугулан көрүөхайым бу чугас эҥэрдээҥи Сиднey регионнары былырыын даҕаны, иллэрээ да ыһыл, быйыл даҕаны холобур эти кинилэргэ тахсыбыт баһаардар уонна били дьиэ-уот бөтө быдьанар дии. Ити барыта төһөнтө тахсыбыт баһаарда дии кинилэргэ. Бөһүөлэктэрин таһа барыта туохтар дии. Сельхоз ходуһалар, аны кинилэр кини били биһини кудук алаастайын буолбатахтар, муҥур оһохтуохтар дии систер. Стептер. Стептер булла. Ону кинилэр били хылнайа өттүллэр, хылнайа били туохтара бөһүөлэктэр бөһүөлэктэринэн умайаллар дии. Ущербы бөҕөтө киһи өлүүтүгэр тиийэ барар дьон тугайдара. Ити барыта дьон дьалаҕай. Ону холобура билэн туран инник курдук быһылааннар холобура бу этэргэ бу Дальний Востокка буолбакка бүтүн туох Россияҕа бааллар булла. Ини көрөн туран холобура Ол ата Ол ата буллаҕына холобура ис иһинээҕи кыһалҕата ол сир хаһайын уһуох буолбутуттан итинник тахсыбыт буолун сөп буолар. Ол ата били хаддера маннык биир кэлимник үлэ бардаҕына эрэ оттон салгыы баран истэхпинэ өссө буолан иһиэ дии. Сэтинээҕи суолатын иһэ. Холобура инни хайдах эрэ Мисельхоз өттүнэн туохтары дьону таһааран холобура субботниктатан ду оттотон ду хайдах да отулан эсидни холобура субъектарга тоҕотлаабаттар мен холобура мен вопроһуна элбэх киитен истибитим холобура биһити суткаран кэмигэр атын субъектартан баран лабыт диэбитте ди ото атлаһаллар дибиһиттэрэ бу хакайрымисил хосен баран атлаһар ди Көрөр оччотугар буллаана боросуйдук өдөтө хоманнык нэһилиэк баһылыга нэһилиэк иһигэр ол баһылыгын таһымыгар диэн этэбин. Театр ол холобура нэһилиэк иһигэр баар сирдэрин кини барытын оттоттоҕуна ити билэ сэтиэнэхтээх сирбит аҕайан Оннук. Оччоҕуна түүрдүн аата туох буолан тахсар диэн. Оннук буолан баар. Отта дьэ билигин ити ойуур баһаардарыгар эппиппит технология киһи дьалаҕайыттан ол эриэйдэлэр түмүктэриттэн аҕыйыыр диэн. Билигин ордук чуолаан туохтан барай ойуур баһаара? Төрүт тугуй? Бу билигин да. Ото сен билигин бу быйылгы баһаардар. Ото бу хааскы баһаардар барыта дьон Син бир дьонтон. Ол эрэн холобура сезону опсайынан ыллахха хөп тоҕуһун аҕыс бырыһына холобура былырыын кураанах этиҥнэр. Кураанах этиҥтэн. Холобура биһиэхэ били үгүс баһаардабыт бу чугас аҥар буолбакка ыраах систэргэ киһи тиийбэт сиригэр. Киһи тиийбэт сирдэригэр. Онно барыта кураанах этиҥтэн булар. Бу холобура билигин бу интернет хабаҕалыырынан бу среда ортотуттан уонна чэппиэргэ дэби хаха иһирин үгүс эҥэрдэригэр хэп. Илин эҥэрдигэр уонна соҕуруу эҥэрдэригэр этиҥнээх ардахтар кэтэһэбит. Иһэллэр дии. Кураанах этиҥнэри сөп. Онно буллаҕына биһиэхэ оттон биллэн туран кураанах этэр этиҥ били маннык фронт аастары олонун хассын күнүгэр даже көрдөххө термоточка бит атаххар. Бэбим да. Биһи Якутлесресурс шафер космофизика институтуттан институт кытта былырыын договор түһэрсибиппит. Биһи потребностьпытын ыйыппыттара туохха наадыйаҕыт диэн. Биһи маннык картаҕа наадыйабыт, квартальнай картаны киллэри хоһоп, маннык наадыйабыт диэн иллэрэ алтаны халааппыт. Былырыын үлэ киллэрбиттэрэ, билигин буолан бары көрө олоробут. Бу холобур маай биһи сыалатыгар ханна этиҥ эппитэ дии курдук. Сөп, ити картаны көрөбүт диэн буолла, биһи эмиэ кылгас тохтобулга барыахпыт, ол кэнниттэн көрсүөхпүт. Кэпсэтиигэ кыттыһарыҥ төрдүнүккэ тутаҕас 97. Ойуур баһардары биэриксин дьон дьалаҕайыттан тахсар диэн буолла, онуоха кураанах этиҥнэр айылҕа бэйэтин ыраастаныыта эмиэ ханна барый баар. Оттон билиҥҥи кэмҥэ биһиги саҥа ньымалары туһанарбыт туһунан бу түһүмэхпитигэр кэпсиэхпит. Аҥардас бу авианан дуу эбэтэр сиринэн сылдьан умулларыы буолбакка, кэтээн көрүү үлэтэ эмиэ бу интернет ситимин, спутнигы эмиэ туһаныы күүскэ барар. Кэнники кэмҥэ ойуур баһарын умулларыыга, кэтээн көрүүгэ үлэ күүһүрбүтүн биһиги бэлиэтиибит. Ол туһунан кэпсиэччи Чаҕыл Ильич эти кэпсииммитин салгыахха космофизика институтун кытта Шафер космофизика институтун кытта договор түһэстибит былыры былырын онно бу туохха көрдөрөн иһэр ханна этиҥ түспүтүн онно күн холобур эмиэ ол архив курдук хаалан иһэр ону киһи көрүөн сөп буолар холобур манна наһаа элбээтэ бу бу дьону манна баар группировканы улаханнык хаайымыхана диэн тытымахана тытымахана диэн онно ол кэнтэн онно туохтар тахсан кэлэллэр термоточкалар тахсан кэлэллэр ол иһин ити биһиэхэ бу онлайн көрдөрөн иһэр түһэрэр Оччоҕуна иһин олох улааталыйыны мулларын кэбиһэр кыах баар була Бар була. Онно патруль ыытыах авиапатруль да улдьыгы баран сөп. Элбэх баа түспүт сиригэр туран. Ону сөбүөптэххэ Барытын көрөлөр. туох баар. Быһаас Заречный, Өлүөхүмэ Заречныйыгар грамотводтары турдубут. Уон грамотвод. Заречныйтан бастакы грамотвод 5 километр курдук. Онтон 1-3 километр. Ити билигин кэтээн көрүөхпүт. Туһалыыр эбит дуу, чинчийэн көрүөхпүт, онтон көмөлөһөр эбит буоллаҕына атын туохтарга эмиэ. Ол хайырый чалҕаны Ол кини чалҕаны бээтигэр ылар, заземлениелаах. Ити туохтарга тураллар дии. Сиргэ атаараҥа. Азыс Аха били элбэх этээстэ дьиэлэр тасырыр дии. Туох туохта тураллар дии. Антенналаах буолаллар дии. Инник курдук ити. Азыс кинилэригэр дии. АЗС-ка да бааллар, объекттарга эмиэ бааллар. Топливный объекттар. Москва баран түһэн, холобура от тахсыба курдук гына кини үлэлиэхтээх. Грамотно. Бэтигэр Бэтигэр ылар уонна Ардан заземление Заземлениелах курдук. Заземлениелах буолан. Көрөөччү бар, ону истиэххэ эфиргэ таһаарабыт үтүө кэһэнэн. Алло. Алло. Үтүө кэһэнэн. Үтүө кэһэнэн. Истэбит баһалста ыйытыгын. Саҥарабын да. Саҥараҕын аха. Бу Абый улууһун Абый нэһилиэгиттэн баһылык Томскай Тимофей Арианович Тинаревы. Биһи нэһилиэк тула былыр хойуус саҕана тыһынчаннан тонна от бэлэмнэнэр этэ. Бу хоту улуустарга хаам улахан. Билигин ол быраҕыллыбыт хадыһалар отучча сылы быһа курлаҥха буолан тураллар. Онно ити билэргэ курдук федеральный сокуон өттөһөн бобула. Ону биһи пороховой бочка диэбит кылы дьиҥнаах илэ пороховой бочка туораларабыт. Нар куттал күн аайы нар хасырдаайы тура турабыт халлааммытын кэтиибит онтон ити туга хайыны быһа хойут күһүҥҥэ дылы ааспыт сылларга хаста да баһар да тура сылдьыбыттара ол өттөһүнтэн буолбата ханнара тыаҕа уоттар турбуттара. Өттөһүнтэн биир даҕаны случай биһи нэһилиэк даҕаны атын бу диэки тыа баһаара тура илик. Өттөбөтөх булаан дии. Ону ити иннэ буоллаҕына вопрос маннык миэнэ. Бу маны федеральный сокуону биһи кэспэккэ ити курлаҥхабытын кытта охсуһарбытыгар от охсор, от мунньар, от тиэйэр, пресс-подборщик от охсору итини биһиэхэ күүс көмө буолаллар буоллар биһи таачу дьарыктаныы буолла тоҕо ыраастааһынна. Онно ити ППМИ диэн программа бар, программа поддержки местной инициатив. Итиннэ Тустаах тэрилтэлэр көмөлөһөҥҥүт хайдах эрэ талкайдаһаҥҥыт бу нэһилиэктэргэ инник оборудование ылынарбытыгар көҥүл бэриллэр буолар бэрт буолуо этэ. Пока оннук туох биһи быйыл боруобалаһан көрүппүт иллэр аһыл эмиэ. Он оннук сельхозоборудованиены биэрбэппит дииллэр. А так охсорго үрдээҕэр ирдээҕ итиннэ барыта дулҕа буолан турар, талах буолан турар. Ол иһитиннэ көмө наада биһиэхэ. Бу ыраахытар нэһилиэктэр урут Хэбиэскэ саҕан улахан. Ыйытыам эрэ? Итини би отчуот аҕаны правительство отчуотугар ыһылаайа этэбит ити проблеманы. Онно ити аах диэн буолар, но результат ВОЗ и ныне там где. Урума эрэ телефоҥҥун баһалыста. Мин ыйытарын абын истэҕин да? Алло. Аха. Ол өскөтүн оннук техника бэриллэр буоллаҕына эн оттуур ол сиргин барытын чөлүгэр түһэрэр кыахтааххын да? Оннук кыах бар да? Оттон аа-дьуо биһи бастакы ыһылыгара хан буолуо. Онтон бу хоту дикки улуустары биһи хааччыйыахпытын сөбө. Чем Амуртан, Благовещенскайтан, ол бешеный хаччыга от атылаһан кэлиэхирди биһигиттэн хайыахтарын сөп буолар. Ата кылгы ииттиҥ, ынах да улаатыннарыҥ, төбөтүн өлбөтүҥ дииллэр даҕаны. Ити биир мэччирэҥҥэ биһи охсубут эрэ сирбитигэр оттообут туохпуту хадыһабытыгар сылгы хаһылыктанар. Онно бүттэ. Хайдах да элбэтэр кыахпыт суох биһи. Тойда курлампа. Аны билиэн холобур быһаас кыратык умайа сылдьыбыт сирдэргэ көрдөххө олох онно эрэ баар. Чыычаахтар онно эрэ бааллар, сылгы онно эрэ мэччийэ, ынах эмиэ онно эрэ сылдьар. Онтон тура барыта сап-саһарха өлбүт, мертвая зона. Бэл быдах кумаар кытта ол эрэ ол күөх сиргэ баар. Уонна оттон саһархай саһаран турар күөх лампа мертвый сиргэ туох да суох. Ол мертвая зона буолан турар. Көрөргө сүрдээх куһаҕан бу тыаҕалара дьону биһиэхэ. Оннук. Киһи дуота сылдьар сүрэҕэ. Оннук. Сөп, махтанабыт. Бу баһылык киһи бэйэн эриэн кэлэҥҥин санааҕын үллэстибиккэр. Ото ити баар кыһалҕа биһи хадда эмит бу министерство өттүттэн бу оттон эһиги туох булла дии ойууру баһаарын аҕайатар гүллэһэр дьон буллаха дии. Эһиги көмөлөһөр кыах бар дэннэ. Тани холобура тон бастан турантан ыйдыгы диэн махтанабын онтон көстөр холобура улууһун дойдутун туһугар кыһаллар киһи буолар эбит холобура инник кэккэ вопростары таһаарар буоллаҕына онон ол эрэн хомотуох иһин ити биһиги холобура именно ойуур баһаардарын кытта киисии ойуур хаһаайыстыбатын хаһаайыстыбатыгар үлэлиир дьоннорго хоччо сыһыана суох холобура боппуруос ити по линии Минсельхоза буолуон сөп ол эрэн холобура отон не кыратык тоҕо диэри хаһардатан биэриэм тоҕо диэргин биһини били баһаардары оннооҕор сөп били туохтары лесной фондага буолбакка эрэ на землях населенных пунктов умуллардахпытына биһини барыта федеральный хаччы булла дии Онно бараатахпытына биһиэхэ нецелевое использование буолар. Хо Николай Васильевич, итиннэ дьигинэн хачча боппуруоһа диэн буолбакка, эһиги бу ойуур баһаарын бопсор сылдьар киһи буоларгыт быһыытынан хэп бу өттөһүнтэн элбэх ойуур баһаар тахсар диэн этэҕибит дии. Ол аата буллааны эһиги тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтигэр дуу үп министиэристибэтигэр дуу хорук хуруйан биһи биир кэлимник үлэлиэхтээх буоллахпыт дии. Биһи туохпут буолбатах, биһи хайысха буолбатах, би манна питтэбэппин диэн буолбакка, холобура билигин үп министиэристибэтэ чи ППМИ вопроһунан күскэ үлэлэһэн, холобура инне били туттан атын барытын оҥорор дии. Водовозка тиийэ алабыт. Ол аата техника кыаллар буоллаа дии. Водовозка массыынаны ылар буоллахпытына от мунньар роторнай от охсор ылыахха сөп буоллаа дии. Онон иннинэ арай Эһиги бу нэһилиэк олохтоохторо нэһилиэк баһылыга отчут бырабыыталыстыба отчутугар туруорсубутунан муҥурданан кэбиспэккэ, эһиги эмиэ биир кэлимник инник хурук хуруйан, мунньах оҥорон, төгүрүк остуоллары тэрийэн үлэлиэххэ сөп буолуо дии саныыбын. Оннук мин оттон ханаабын хитимниэм сөп. Холобура, онно биһиги сельхоһу кытта чааһыгар эмиэ үллэһэ дьуппут сөп. Холобура, инник ходуһалар ойуу фондатыгар эмиэ бааллар. Он соответственно сельхоһу кытта били туох диэммит тэҥҥэ үлэлэһэммит инник курдук быраҕыллыбыт ходуһаларга профилактическай выжиганиелары ыытыахха диэммит. Именно лесной фондаҕа. Онно буллаҕына лесной фондаҕа биһиэхэ бобуу суох. Эти федеральный туох онно үлэлээбэт, тоҕо диэтиргин биһиэхэ онно по правилам көҥүллэнэн турар лесной фондаҕа. Именно лесной фондаҕа. Хөп. Онон, соответственно, биһиэхэ ону холобура хайдах, хантан, ханнык сыыппаралары ылар эбит булахатына биһиэхэ лесной план диэн баар. Хөп. Онно булаҕына субъектовый, онно нормативтарынан уже он сылга наперед эн сыллааҥы объемнарын ааҕыллан тураллар. Контролируемые профилактические выжигания диэн буолар. Онон федеральный үбүлээһиннээх биһиэхэ бу бачча гектарга холобура биһиэхэ быйыл 10 тыһыынча гектар баар. Уматыктаахпыт. Профилактическай өттөһөн буолар. Он соответственно биһи госзаданием бу Якутлицресурска тириэрдэбит. Ону буллаҕына кинилэр тахсаннар холобура ол оннук ходуһалары игинти лесной фондаҕа баар сирдэри өттүүллэр, уматаллар уонна контролируемо буолуохтаах. барыта. Ону холобура ити баһылык ыйытыгар хордуур ыпылахатына холобура мин туох диэх баҕарабын. Министерство экологиятыгар баһаалыста хурукта хуруйун биһи эмиэ бэйэтүттэн эбэһээт хурук ыытыахпыт диэн эрэннэрэбит. Эһиги сигэнэргит бар буолуохтаах. Оннук, оннук. Биһи биһиэхэ уже маннык хурук кэллэ, биһи онно уже реагирдаан барыахтаахпыт. Соответственно, Минсельхозка уруйуохпут, уонна надлаах туоху тэрилтэлэргэ эмиэ үлэни ыытыахпыт. Көрөөччүнү сүр холбуоххар истэбит үтүө кэһэнэ. Алло. Алло. Истэбит үтүө кэһэ булун. Дорооболору. Ыйытыгын. Мен маннык диэн этээригинэ бу Саха сирин климата олох аан дойдуну тутан турар туох буоллаҕа дии. Тымныытынан уонна тугунан. Ону ити өртөөһүнү бобоҥҥут аан дойду айылҕатын алдьаттыгыт дии бу туохпутун. Кыылларбыт, сүөллэрбит, сүөһүлэрбит, туохтарбыт бүтүннүүтэ. Сиирбит оппут бүтүннүүтэ уоппут бүтүннүүтэ алдьанан бүттэ. Ким даҕаны тугу да гыммат, барытын бобо сылдьаллар. Сөп. Дьэ, махтанабыт эрээн кэлбиккэр. Бэйэҕэ дөртүү иһиллиэххитин. Саас күһүн таххаҥҥыт. Улуус бөҕө сирэ бүтүннүүтэ алдьанан хаалан аҕараллар. Короче, битер махтанабыт ол гынан баран тон бу түһүмэххэ дьонно дии өттөөһүн боппуруоһа бу бу олорор дьонтон туох улахан тутулга суох сокуонунан федеральный сокуонунан бобуллар диэн онуттан ити өттүгэр контролланар өттөөһүнү биһиги ыытабыт диэн сүбүйдэ тоһоҕолоон билиэтээтик. Онон өттөһөн боппуруоһун баалысы доҕоттор итинэн түмүктүөххэ билигин бары инник ыйытан киирэн барарбыт биллэн турар үчүгэй ыйытарбыт ордук оруннаах бары ыалдьабыт ис сүрэхпититтэн ити өттөөһүн баар буоларыгар ол гынан баран арый атын ити Абый нэһилиэгин баһылыгын этиитин курдук этиилээх буоллаххытына баһаалыста эрийэрин диэн санатыахха сөп. Дьэ билигин бу авиалесохранаҕа холобура чугаһаатахпытына Борис Сергеевич эһиги ити сылдьан көрдөххүтүнэ үөһэннэн көрдөххө ойуур баһарын төрүөтүн холобура туохтан диэн көрөҕүтүй? Дьон дьалаҕайыттан диэн эттибит, айылҕа бэйэтиттэн диэтибит. Ол өттөөһүн диэҥҥэ кырдьык киирэн сөп да? Өттөөһүн диэҥҥэ эмэ киирэн сөп бааллай. Ити буллаҕына өттөөбүттэриттэн лесной фонда иһигэр туохха ойуур иһигэр тарҕанар буолла ити баһаардара өттөөтөхтөрүнэ. Ол ону буллаҕына боростуой киһи местное население, например, хатаан тутар кыаҕа суох итинник ойуур иһигэр киирдэҕинэ ол иһин буоллаҕына биһиэхэ специалистэр бааллар авиалесохрана үлэһиттэрэ якутлесресурс үлэһиттэрэ ити баһаары именно тутар уолаттар дии уонна ол хонтуруолланар өттөһүҥүн баһылык эһиэхэ бу мантыйбын өттөҥ диэн этиэн сөп дуо? Кини этии киллэриэн сөп. Холобура, миэхэ маннык курдук ходуһалар бааллар, ол иһирдэрэ лесной фондаҕа баар буоллаҕына сөп. Соответственно, биһи холобура госзданиетыгар маннык былаан баар буолла места проведения работы. Ханнык улууска, ханнык сиргэ онно холобура лесной квартал выдел диэн баар. Ол онно Сөп. Итини халгыахпыт, эмиэ кылгас тохтобул кэнниттэн. Ойуур баһарын умулларыыга үлэ салҕанарын уонна онно күүстээх үлэ барарын туһунан бу көстөбүт. Түрдүнүкэ тутаҕас 97 студия мэрин санатабын. Манна биһиэхэ бу Петр Павлович гуйк кэмигэр эппитин дии ааспыкка туох диэн төрдөн алта сылтан бэттэх кэтэн көрүүлэр балар диэн. Архивнай докумуоннар балар 1904 сыллаахтан. Ол докумуоннары көрдөххө эмиэ ол хаҕан эмиэ баһаардар бааллар, улахан баһаардар турар Ол төрүттэри биллэр дуу? Эмиэ кураанах этиҥтэн турбуттар. Оччоҕуна биһи билигин кэнники кэмҥэ бу өттөөһүнү боппуттарын иһин баһарбыт элбээтэ диирбит оруннаах туруна олохто. Оруннаах. Билигин буоллаа просто бу интернет ситимэ баар буолан маннык түргэнник тарҕана турар. Ол быһыгар аны били албын сурахтар эмиэ тарҕаналлар буоллаҕа. Осынан этэгил хорохтугин интерес товары булут хамый хорохтара тарҕатар. Тү хүбби биһылаахтары мүдүгү пулу видеороликтери бите тарҕамыттара дии. Дьоннор бэйэлэр умата сылдьаллар, хайыы дьаллар игин диэн. Этэргэ дылы били туохтар дьон осон элбэх ыйытыытын ылан көрдөххө били бөртүлүк кэлэн бардара баһар бэйэтэ ойон тахсар дииллэр холобура. Ымыйа диэхпин баҕарабын холобура вертолет ол вертолетинэн көтө баһар ыппап булда. Тоҕо не дииллэрэ диэн вертолет даже дьоннор эмиэ туох силлэрди. Хөмөлүөк көтөн кэллэ буруону көрдүбүт диэн. Хөмөлүөт ыраахтан көрөр буруону. Хөмөлүөккэ олорор летчик-наблюдатель диэн именно идэлээх буолла үлэһиттэр бааллар биһиэхэ. Олор үөһэттэн сылдьаннар ыраахтан көрөллөр бу. Кыракый баһаарбыт саҥа костер хаҕа буоллаҕына уже ыраахтан көстөр сөп. Онтон туохха бөһүөлэккэ олорооччулар буолла сатаан көрбөттөр баллараттан. Ол уот кинилэргэ көстүбэт. Тоҕо диэтэр хөмөлүөккэлэр уоту көрөр. Регистрация диэн буолар, ол аата диспетчерскэй служба утар биһиэхэ этэбит. Рация нөҥүө тиэрдэбит. Ол кэнниттэн дьэ ол сөмөлүөт барбытын кэннэ кыракый сөмөлүөт көтө сылдьар буоллаҕына дии. Онтон улахан сөмөлүөт буоллаҕына, например, биһиэхэ Ан-2 диэннэр бааллар, онно кини парашютистардаах көтөр. Олор буоллаҕына туох миэрэ ыланнар сразу ол парашютист уолаттар буоллаҕына баһаар умуллара баһаар ыстаналлар. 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 Онтон буоллаҕына кылакый сөмөлүөттэр бааллар биһиэхэ туох легкомоторнай диэннэр Даймон 40, Индия курдук итинник Cessna Индия курдук сөмөлүөттэр. Олор буоллаҕына көтө сылдьар буоллахтарына, олор чисто регистрацияҕа эрэ үлэлииллэр. Регистрациялаатылар баһаары, миэрэ ыллыбыт, диспетчерскэй службаҕа туох барда, доклад барда. Кинилэр буоллаҕына туохха этэллэр, отделениеларга, чугас отделениеларга Олорго эппиттэрин кэннэ дьэ бөртөлүөт көтөҕөммүт ол баһаарга барабыт буоллаа дии. Ол бөртөлүөт, сөмөлүөт регистрация биэрбитин кэннэ бөртөлүөт көтүөр дылы иһин биир бириэмэ баар буолла. Ол бириэмэ бара турар бириэмэтигэр баһаарбыт тарҕанар буолла, улаатар. Ол иһин ол буруота дьэ көстөн Ол киирэн барар. кыра умайын саҕаламмыт уот төһө түргэнник умайан барар? Онтон ол эмиэ туохтан айылҕаттан бээтиттэн тутулуктаах. Ити билигин эттибит эми хэтиэнэх оттоох ирдэр бааллар, хаппыт ойуурдаах ирдэр, мастардаах ирдэр бааллар дии. Ол таһынан буоллаҕына тыалбыт, Уу баар. ол таһынан буоллаҕына ардахпыт буоллаҕына хаһан кэлэн ааспытай диэн буоллаайы. Например, неделяны быһа, икки неделяны быһа ардаабакка турар буоллаҕына точка росы диэн туох баар өйдөбүл баар. Ол буоллаҕына кыччаан турар бириэмэтигэр баһарбыт буоллаҕына түргэнник тарҕанар. Светлананы баҕаран этэрин буолуо. Хеп ичи холобура мас та ойуурда ойуур иһигэр хим бир хибирдээх, көмнөх, от ичи барыта хим бир хэтиэнэхтэн халан иһэр булла дии. Конечно. Онтон кууран хатан кини хим бир эмиэ ол өттөммөтөх хирдэрбитинээр өссө улахан буорахтаах бошка буолан халар буолуду. Ду бэйэтин бэйэтэ хайыыр ду кини. Арый намыһах бол уонна ойуур бэйэтин бэйэтин бэйэтэ эмиэ дьаһанар буолар. Ырастанар диye. Ол иһин кини бэйэтин ырастанар, кыылларын иһин уже барыта туһаналлар. Ол гынан баран ити олох сэтиэнэх курдук буолбатах буоллаачы. Сэтиэнэхтэн диэн олох кутталлаах. Мин аны туох диэн этээри гынабын. Вообще мин өйдүүрбэр ити туоҕу ойуур министерствотын суох оҥорбуттар олох куһаҕан диибин. Ойуур хаһаайыстыбатын диye. Ойуун лесного хозяйства, министерство. Ол баар эрдэҕинэ биһи эдэр эрдэхпитинэ даҕаны буоллун наһаа элбэх лесхоз баар этэ, наһаа элбэх лесник баар этэ. Ол куруук биһи үлэбит буолла эмиэ полевой үлэ буолла. Айны быа сылдьабыт. Кине билигин буолла биһи оннуктары көрсүбэппит эмээнэ. Аны туран биирдэ Алдаҥҥа сылдьаммыт баһаар буолла. Туох туох түһэ туох эмэ этиҥ түһэр. Аха. Ону туран буоллаана звони гынныбыт лесхозка Алдан лесхозугар. Онтугаларбыт бэйэбитигэр сыбанан киирэн бардылар. Эһэ уоттаабыккыт буолуо диэх курдук. Ол бу институт экологии диэммит эрэ быыһаммыппыт. Бу экологтар сылдьар буоламмыт. Оннук эмиэ буолуон сөп. О, ото билин ойуур хаһаайыстыбата диэн хапыта министерство. Министерство Экология айылҕаны туһаныы уонна ойуур хаһаайыстыбата. Уонна ойуур хаһаайыстыбатын биир улахан министерство буллаҕа дии. Ото ол лесничийдер индин охторда. Ох, бэйэхэ улуустарга үһүбэ бес лесничество бар. Аны лесничество билигин уже туох диэннээх. Кини үксүн надзорный функциялаах. То есть инспектордар бааллар, уонна туохтар инженердэр бааллар. Ол эбэтэр эти арендатордарга үлэһэр инженердэр уонна бу туохха тыаҕа оҥоһуллар противопожарнай мероприятиялары интенник көрөр туохтар бааллар. Очо ойууру кэтэн көрбөттөр. Онтон кэтэн көрөллөр холобура местное населениега дэлээни дэлээни быһан биэрэллэр игин дьоннор бааллар буллаҕа дии. Олорун Но урукку курдук ботах була элбэх ботах. Дьон ахсаана аҕыйах. Улахан иэннээх эрэ хатаан көрөр кыахтара суох. Көрөөччү бар, истиэххэ эфиргэ таһаарабыт үтүө кэһэнэн. Алло. Дороба. Дороба. Истэбит ыйытыгын баһалыста. Аа, мин маннык ыйытыылаахпын. Аан бастаан туран бу экология үлэһиттэрин ааспыт бырааһынньыктарынан эҕэрдэлиибин. Аха, уонна буолана маннык боппуруостаахпын. Бэйэм Амма, Амма, Амма буоларым быһыытынан оттон үөһэ Аммаҕа мас кэрдиллэрин тохтотулар диэн суутунан уураах ууруллубута. Ону хонтуруоллааһыҥҥа экология диэбиттэрэ, ол үлэ ханна тиийдэ билиҥҥээҥҥэ дылы кэрдэ тураллар үһү дии. Үһү ду, баран көрдүҥ ду? Кэрдэ тураллар үһү. Вот, үһү. Ону бу именно ол иһин эһиттэн ыйытабын булла. Бу бу ханна хайта стадия хайта контролланар диэммин. Сөп, махтан, махталлабын аха. Дьэрэ. Хоруйдуур буолахтан Ангара уонна Вудлен диэн тэрилтэлэр оттон договор аренда түһэрсэннэр иннэ үлэлэрин саҕалаары гыммыттара эрээри тэти хас сылтан 101 сыллаахы буолаата дии. Ол оннуттан ол кэнтэн биир да мас кэрдиллибэтэҕэ онно именно промышленнай өттүгэр. Ону ити нарушениелары буланнар Алдан лесничествотын үлэһиттэрэ оттон биһиги как коллегалар буоллахтара дии. Нарушение буланнар ону суут нөҥүө бу договор арендаларын көтүрэн тураллар. Бу Ангара киэнин кытта. Ону ити дьоннор сотору-сотору наар инник айдаан таххар, бу мас кэрдэ сылдьаллар, ити үлэлии сылдьаллар, үлэлии сылдьаллар диэн. Ону манна тоһоҕолоон этиэххэ наада. Үлэ барбат, мас кэрдиллибэт. Онтон суут урааҕынан туохтара көҥүллэрэ быһыллан турар булаачы. Очо биле онно үлэ барбакка турар. Үлэ барбат, мас кэрдиллибэт онно. Сөп. Аны туран буллаҕына ити туохха чөлгө түһэриигэ төннөн кэлиэххэ сөп. Михаил Александрович дьэһэргэхсийдэ. Ол гынан баран мин ити биэри диэбэтим. Рекультивация диэн промышленнай тэрилтэлэр сэрэл дьаппыттарын кэминиттэн бу мастары үүннэрэллэр диэн. Оттон бу ойуур баһаары турбутун кэнниттэн ону чөлүгэр түһэрии чо барбат да. Мин ону хадьыр өйдөөрүм. Барар бу. Барар буоллаа дии. Ити үүннэрбит үнүгэстэргит онну үүннэрэҕит. Ол именно ол сирдэргэ хайыыр буоллахпыт олордобут. Онтон ол рекультивация диэн ол именно ол карьердарын дуу источниктарын рекультивациялара диэн буолар батта дии. Тыагена эмиэ рекультивация. Диэн буолар дии. Чоччотугар буллааны мен билигин Ол гынан баран рекультивация диэн холобур оҥоһуллар буолла кини сирэллэнэр почвата. Үүнээйитэ барыта алланыа. Туохха буолла тыа баһаарга буоллана сир сирэ хаалар ээ. Маһан эрэ умайар. Да. Баһаар диэнэ кини Ырастаан баран онно хаалларан кээһэр онтугата туһалаах буоллаа дии. Онтон ити промышленнай гиэнэ буоллана олох холобур холобур туохтарыҥ карьердарыҥ бэйэлэрэ вообще рукотворный ландшафт диэн буоллар. Ити хаһан даҕаны көнү хаһан да восстановить буолуо карьер мирный. Онно хаһан киһи ким А, то ол оннук. Ити анаабырга сылдьан көрбүтүм сөп. Ити онно буллаҕына уу ити ааттарын умнан кэбистим дии. Биир холобура промышленнай туохтара бүппүт участоктара. Ону рекультивациялаабыттар дии. Мин кыһын хаардахха сылдьыбытым. Ол гынан мастар үүнэн тураллара көстөр. Хара мас. Ээ, ким этэй? Хара мас, аха. Аха, ол ол аты буллааны иһин көдьүүстээх була дии мас үүннэрэллэрэ. Конечно, көдьүүс. Онтон мас үүнэн тахсан барар да. Только аны ол ол үүннэрэллэрэ диэн урут биһи холобур алданнары кытта мирнэйдэри кытта үлэлэһэр эрдэхпитинэ кинилэр делянаттан биһиэхэ киллэрэн көмөлөһөр этилэр һэп. Билин бұл ол бобуллар. Эбэтэр ол сири вообще атыылаһан ылыахтаах үһүбүт. Оччоҕо ол, ол сири ыллахпытына биһи ол сиргэ баар саженцаларын ылыахтаах үһүбүт. Аха, аны наука быһыытынан көрдөххүнэ, Светлана Ивановна, бу умайбыт тыа бэйэтин бэйэтин хайдах оһорунарый? Кини төһө киһи кыттыһыахтаах дуу, иччи элбэх улахан иэҥҥэ? Киһи кыттыспатаҕын оттон бэйэтэ хаһан ол этэбин дии восстановить буоллара кини 200 сыл барыа. И то ол самый үчүгэй центральный уонна Южный Якутияҕа. Аннара дальше уже хайдах да барбат. Ол иһин киһи хайаан да үлэлиэхтээх. Билигин ону промышленнай тэрилтэлэр хайдах эрэ уже билэллэр. Уже кинилэр билигин урут холобур учуонайдары көрбөт да буоллахтарына билигин уже кинилэргэ кинилэр биһиэхэ кэлэннэр уже көрдөһөллөр. Тугу манна оҥоруохха сөбүй, хайдах гыныахха сөбүй, потому что ити сирдэри кинилэр төптөрү туттуруохтар, туттарыахтарын наада дии. Урут ойуур сирин ылбат буоллахтарына, ойуур курдук гына кинилэр туттарыахтаахтар. Ото ол ойуун күүс сылынан биирдэ туттарыллар. Оҕону ол ол древесный холобур була через лет 5-6, 15 син биир маһын таххар. Кара үүнэллэрэ бар диэн. Үүнэллэр. Сэппэрээктэр игин уже таххан бараллар. Итиннэ хас да этээптээх буоллар. Бастаан от таххар, онтон сэппэрээктэр таххаллар, онтон дьолохон мастар таххаллар. Атын ити көрөөччү холобура этэр дьабыйга биһи көрдөхпүтүнэ кырдьык киһи санаата түһэр буоллаҕа дии. Ити билигин бэс күөлүгэр даҕаны олох элбэх тыамайбыт этэ. Киһи били көрөн харастыр. Оччо ити нэһилиэк хаатыр таһынааҕыларын биһи мас Таки бэс күөлгэ биһи былырын олордуппут те. Сүүс Эйүнэрбиккит. Үүннэрэн аха. Дьэрэ хайдаҕай быйыл онтуйдуру. Оту ыырдыйа тураллар билиҥҥи моменна көрдөххө кырдык саһарбыттар. Аны биһи Оттон атын сиртэн кэлбит саженец. Араас катаннык буолуо диэн дуу горнайбыт айылҕата аһары тымныы эбитэ дуу ол иһин удобрение атыластыбыт дьаманта айан агроуход диэн мероприятие ыытыахтаахпыт. Туох диэн Агро, агротехнический уход агроуход диэн. Ол ону ыытан көрөбүт буоллаа. Угутан биэрэллэр эбэтэр холобура сыһын ыраастаан биэрэллэр. Сыыс ыраастыыбыт, удобряйдыыбыт диэн. Итинник курдук эле. Дьэр өссө көрөччү бар, истиэххэ түгээнэн. Алло. Алло, дорабаларым. Дороба. Экологтарга вопрос гынабын. Баалыст. Мин город Якутскайта уоннаатын Варвара Габышева диэн. Ити Алёхама улууһугар ООО Нордгол диэн промышленнай компания бар, э? Олору контроллууллар да эти экологтар төһө маһы олордубуттар инин билиэхпин баарым. Так, свека халымысы видда ханда дигин? Өлүөхүмэ улууһугар Аха. ООО Норгол диэмэр ити Тээнэ Тээнэ сэлиэнньэтиттэн чугас. Кини ылбыт сиригэр Хөп махтанабыт. Министерство көрөр кыаҕа суох. Онтон как раз таки хардатым да эти ыйытыга хоруйдум. Онтон били туох диэн эппитим курдук 212 федеральный сокуонунан төһөнү кэрдибиттэрэй оччонон олдуохтаахтар диэн. Онтон Нордгол кини арааһа холобура хастаҕына туохтаах буолуон сөп, хидэрдээх буолуон сөп. Ол холобура 100 гектары кэрдибит буллаҕына холобура 5 гектарынан диэки холобура бүтүн республиканы барытына хайан сөп. Ону именно ол договордарын көрүөххэ наада. Онтон кинилэр иһин биир холобура билиҥҥи туругунан били туохтар арендатордар биэхэ испиэһэктэрэ бар, кинилэр хас гектары кэрдибиттэрэ бар, маннык арендаҕа ылбыт сирдэрэ буолаабыт дии. Соответственно, кинилэргэ буллаҕына кэрдэллэр ол кэнниттэн кэрдэн били маннык үллээн бүттүлэр онтукайдарын уже били восстанови Эбээһинэстэрэ киирэн кэлэр. Эбээһинэстэрэ киирэн кэлэр. Ол онно биһиэхэ уже били туохтар эмиэ үлэ ыытыллар, холобура үлэлиэн баҕарбат киһини эбээһинэн толорон баҕарбат киһиэхэ биһиэхэ уже судебно-претензионном порядке буолар. Уже исковойдар игин баран тураллар, элбэх тэрилтэҕэ биһиэхэ эбээһинэскит кэллэ, баһаалыста маскытын олордун диэн. Онон холобурун Норгол таҕан оттон эбэһинэк кэлбит эбит буоллаҕына или үлэтин оҥорбут буолуохтаах, или киниэхэ уже исковой бараһытар буолуохтаах. Норгол бэйэтэ Алдаҥа бар дии, куранахха. Көрөр Антойдара улаана эми ол холобура сууттаһар диэҥҥэ киирдэххэ били болдьоҕо ааһан хаалбыт түгэнэ буолла даҕаны кини ырас тахсан халар эмиэ бар буолла дии. Плюс уккону булаччыта. Ох, билигин эти хокуон туга оннори жесткой хоҕус, онна Сир ойуур тахсан бара баран хаалар холобура мин этэргэ дылы мин хаһан эрэ кэрдибитим билигин мин уже суругам ааста диир кыаҕа суох. Билигин даже 19 сыллаах туохтарынан билигин даҕаны үлэлэр бара тураллар. Короче, маннык хара көрөөччүлэр буллаҕына ыйыталларыгар маннык өйдөөбөттөр эбит. Ойууру баһаарынайдар умуллараллар диэн өйдүүлэр эбит. Баһаарынайдар умуллараллар дуу, кимнээх умулларалларый? Эне холобура мин хоруйдуохпун баҕарабын хэп. Элбэх киһи холобура минне мин истибиппинэн хайыллар. Мин баһаарынньык буолуохпун баҕарабын дииллэр. Ойуур баһаардарын умулларыахпын баҕарабын диир холобура ити студеннар да бааллар буллабыт хэп. Эбэтэр үлэтэ даачылар хэп. Олор буллаҕына мин МЧС-ка бардым дииллэр. МЧС-ка бардым уонна били үлэлиэм этэ дииллэр. Ойуур баһаарын умулларым дииллэр. Олорго өссө биирдэ тоҕолоон этиэхпин баҕарабын. МЧС ойуур баһаардарын умулларбат. Ойуур баһаарын биһиэхэ умуллара именно биһиги Министерство экологии, подведомственное учреждениелара Якутлесресурс, авиалесохрана. Көрдөрүҥ эрэ, буолар олор. Чаҕыл Олегович. Якутлесресурс уонна ким? Авиалесохрана, вот. Авиалесохрана Борис Сергеевич. Вот. Холобура үлэлиэн баҕалаах эбит буоллаххытына баһаалыста кэтэһэбит. Министерство отдел кадров анаан өрүүтүн аһаҕас үлэ чааһыгарыттан кэлэҥҥит туох эһини ханна үлиэххитин баҕараргытынан доруобуйаҕыт туругунан игин барытын ыйан кэрдэн биэриэхтэрэ быһааран биэриэхтэрэ. Бу көрөөччү ыйытар дьэ ол баһаарынайдар диир эчи баһаара иликкинэ ыйыттаҕа дии баһаарынайдар төһө элбэх баһаары муллардахтарына онон хамнастаналлар үһү диэн эмиэ им выгодно чтоб пожаров было много диэн ыйыталлар Мин ыкпар ити сымыйа туох тоҕо диэтэргин холобура баһаар хуоҕугар кинилэргэ хамнастара ааҕыллар буолла Баһаар кэллэҕинэ акылааттара чуут уларыйар, но эн холобура иһин биир ол ыйга ыларгынааҕар элбэҕи ылбаккын. Эн холобура ол баһаарга бараҥҥын этэргэ дылы туох курдук вахта курдук ханыллар сорохтор эмиэ ити сөптөөх хоруйдааһын буолар иһи хоруйан уматаҕыт. Уонна онно баһаарга бараҥҥыт ытаҕыт диэн хайыллар. Оннук буолбатах, биһиэхэ холобура баһаары тахсыбыт баһаары төһөнөн түргэнник умуллараҕын, төһө кыра иэҥҥэ умуллараҕын. Ону таһынан биһиэхэ холобура били показателлэр бааллар. Холобура хөп хылга бачча холобура иэннээх умайыахтаах диэн. Ол потологун буолар. Онтон таҕыстаххына тиийэхэ мен нарушение кудум буолар буллаабыт дии. Ол иһин Төрүтүн барыһы уох диэ. Отой барыһы уох биһиэхэ. Ити көрөөччүлэр итилэр маннык түргэн-түргэнник хорутутуллахха бары кыттыһаммыт. Так, сир байдах сиргэ баһаар тоҕо ордук буоларый? Дьон харчылаах дьон ылаарылар оттуулар быһыылаах диэн аналар этэллэр. Ити барыта быһыылаах диэн. Эмиэ бу ити барыта үһү быһыылаах диэн. Холобура Алдан чопчулаан биэриэххэ. Алдан холобура территориятын бытта дьэп. Итин иннинар көмүс хостууллар. Ол эрэн хайалаах эддер бытта дии. Биһиэхэ кураанах этиҥнэр ханна бараллар? Хайалаах эддерге тимирдээх эддерге холобура диэн түһэр. Соответственно, онно баһар элбэх болар. Ылан көрүөххэ өлүөхмүнү былырыҥ өттүгэр үгүс баһардар барыта онно, онно барыта сухой гроза. Грозопеленгация бар кэпсэбитин дьүмбүт. Онно ити баһардар болтурur сирдэригэр олох күүскэ куйдук түһэр этэ. Этиҥ этэр этэ онно. Очо этиҥ ол баһары ми билэр диэ. Ол ол хайалаах сирдэргэ Этиҥ үстэн баһар. Сир хоснор байдар төжү холобура үгүһүн чоҕун көмүһүн барда Баар ол хайалаах Азырада тардара бу плюс-минус. Ол иһин случайно совпадение диэххэ. Дьэ. Көрөөччү бар. Истэбит үтүө кэһэнэн. Рабо. Үтүө кэһэнэн. Истэбит. Сөптөөҕү кэпсэтии буола турар. Бу Чурапчыттан Иван Пономаревтан кыйдаасы ыйытабын. Так, дьэ, маннагына ити Лаҥха уонна сэтиэнэх диэн тылы сахалар үгүс дьон араарбат курдуктар. Лаҥха диэн хас даҕаны тыһыллаах оттоммотох халыҥ лаҥха буолар. Оттон сэтиэнэх диэн сайын эрдэ оттоммот ходуһа үһүйбэ оту сантиметр төһө дьылыттан көрөн үүнэн тахсыбыта сэтиэнэх дииллэр. Аны ити чопчулуохха сөп диибин. Уонна иһитэ биири ыытан ити Доктор учуонай бэркэ ыытта. Билигин лескостарбыт арахсыбыттара төрүк өйдөммөт. Ону иһитиэх киһини һэп түсүһэлэ. Билигин ити лескос урут нэһилиэк лесниктээх этэ дьэ барытын көрөр этэ уонна баар буолла нэһилиэнньэ барыта таххан умуруорсар этэ. Билигин нэһилиэнньэ төрүк төрүк кыһаммат. Тоҕо ити табыллыбатый? Уонна Туохха, билигин лескос баһаар буоллаҕына төрүт кыһаммат, онно барбыт эрэ диэн ыйар бу эрэр Якут лесоресурс умулларыахтаах. Аны деревня ыллаххына лескостан ылан баран биэриитин ресурс биэрэр, аны хонтуруолун кинилэр оҥороллор төрүт да наһаа туох ити төһө холобура Бу уруйуоҥҥа отучча киһи лесоресурска кыһын туох да улахан үлэлэрэ суох сайын баһаар барбатаҕына эмиэ наһаа туһалаах дьон гынаммыт. Тоҕо ити тэрилтэни араарбыттара төһө киһити? Сөп, махтанабыт. Уонна бүтэһигэр туох лесоресурстар күһүн баһаары хас эрэ тыһыынча гектарга лаҥханы уоттуохтаахтар диэн Былааннаахтар ити төһө туоларый? Айас туох хаар түһэн аҕыйах хонугун ити үрэх бастарын иһин хасса уоттаан биһэр тоҕо табыллыбатый? Махтал. Сөп, махтанабыт. Яра? Сөп. Тати битэһик боппуруоттан аҕылыахайын диһэп. Холобура Якутлес ресурс эппитин курдук биһиэхэ сылын ахсын былаан турар. Ол былааммытын өрүүтүн толоробут. Онооҕор таһынан толоробут холобура оттон иһин биир холобура ол квадрат курдук уон тыһыынчан диэн быһылаабат буоллаҕа иһин биир там 11 тыһыынча буолаалар хайыырында холобура өттөбү сирин быһыта таһата араас буолар буолла ол иһин сөп онтон ити холобура билет игин эти лес билет игин диэн холобура хайырдябр эти делянэ разрешениетигэр игин диэн хайырдя онуттан холобура лесничество биһиэхэ именно надзорный функциялаах контроллуур. Онтон Якутлесресурс били тугун дэлээнэти быһан биэрэр населениеҕа. Оннуттан холобура лесничество кыһын ыйын холобура ол таах олорор диэн буолбатах кини ыллаан үлэтин былаанныыр уонна үлэтин түмүгүн холобура отчуоттуур буоллаҕа вот дии. Онон соответственно иһин биир үрдээх күүстээх уонна элбэх үлэлэр бараллар. Баһалыста ута келлерин бериң эрэ. Оннотон били лесничествот туга диэн останан ойуур хаһаайыстыбатын үлэһиттэрэ диэн сайыны холобура хайын үчүгэйин билбэккэ дьадьаннар. Мин билети көрөбүнэн сайынын биһи хаамай үлэбит үгэнэ дьон ханнара хынньанар хайыр эбит буллаҕына биһи наар үлэбитигэр күннэри түүннэри Чаҕыл Лигович сүнньэ тугу эбэҕиний? Өбүлэһэҕин да? Өбүлэһэм ыла. Сайын отпуска диэн суох. Онон ити өттөһөн туһунан эттэххэ именно лесной фоҥҥа эрэ диэн биһиэхэ госзадание бэриллэр. Быйыл 10 тыһыынча былааннаахпыт. 10 тыһыынча гектар. Ону ити эппитин курдук сүүрбэкки филиалбытынан тарҕатаммыт үллэрэммит. Ойуур фондугар өссө түгүл эрэбин өттүүбүт. Көрө отучу лесохрананар арбыттара аһанаҕар хайдаҕый? Эти лесничествоны мунна икки хаһайыстыба араарбыттара дии. Хозяйствующий уонна контрольный контрольный функциялаах. Онтон иккитинчи эттэҕэ лесной кодекс тахсыбыта. Ага, лесной кодекс тахсыгыттан оннук Лесной кодекстан мен барыта ылтаан Мен нарааттан келлэҕэ. Эме танааттан үйэттэн келлэҕэ дии. Тати үчүгэй баакадьы вопрос өпкө ыйтта. Урук буллаҕына тахас нэһилиэк аайы үлэһиттэн баарлылар этэ диэн ити кыдьы өптөөх дии буолла. Иккили үстүү үлэһит бар этэ буолла. Дэриэбинэ аайы. Билигин буллаҕына биир киһи икки-үс нэһилиэги көрөр. Дьон тиийбэт. Дьэ кыалга турар билигин даҕаны. Итинник баар. Ото ити дьон ахсаанын элбэтиигэ үбүлээһини улаатыннарыы диэн итиннэ хайдах даҕаны киһи кини киллэрбэт да. Ити үбүлээһин диэн именно баһаар баһаар өттүгэр буоллар э. Холобура контрольнай өттүгэр ити буоллаҕына ол үп-харчы көрүллүбэт. Именно баһаар баһаары умулларыы, баһаар мероприятиятыгар ыытыллар үлэлэргэ барар. Көрөөччүлэр ыйытыылар манна эмиэ кылгас били ыйытыы курдук хоруйдаан иһэххэ ыраах сиргэ баһар буоллаҕына билигин тоҕо умуллара сатаабаттарый диэн. Нэһилиэнньэттэ ыраах диэн айылҕанан дьатабыт диэн. Онно буллаҕына туох диэн бар правила буллабыт дии. Правила тушения лесного пожара диэн бар. Онно соответственно били туохтар хурулаадылар. Холобура ыраах Хирдэргэ биһиэхэ баһаар таҕыстаҕына туох диэн буолар холобура когда затраты превышают ущерб диэн буолар соответственно холобура ыраах ханнара сис хайаҕа баһаар таҕыста онно вертолет ыытарын эйиэхэ хас эмэ миллион буолан тахсар дьоннор ыытарын онтон ущербатын аахтахха там кыра буолар хэп бастан туран иккиһинэн буллаҕына нецелесообразно буолар онну курдук ыраах ирдэргэ тоҕо онно көтөн тиийиэххэ наада, дьонноргун ыытыахха наада, онно холобура уонна кутталлаах буолар. Холобура сис хайаҕа там уклон горы игин буолан таҕыстаҕына, соответственно, онно 100 градустан 105 үрдүк буоллара уже киһи кутталлаах буолар. Хэп, зондировщик туһунан эһиги компетенцияң потах тиэтибит Ол гынан байтан аһарабыт да тоҕо көмөлөһөр духуох диэн ыйталлар, ардах бөҕө түһэн от ууга барар суоллар алдьаналлар диэн этэллэр. Инне чуолаан бэйэм мнением этэбин да. Олор мин хааҕанаам диэн ол зондировщик холобура ардаҕа атын дьүһүннээх эбитэ буоллар хэп саахай да күөх тутам не знаю мин холобура этиэм этэ бу зондировщик ардаҕа түстэ диир. Ону именно бу зондировщик ардаҕа кэлэн түстэ диир кыаҕым холобура мин олох Чөтөр кыах уох дии. Бу именно зондировщиктан түстэ дуу айылҕа бэйэтэ ыытта дуу. Онон зондировщигын иммер туох былыт бар буллааны билдер тары. Им бир түһүөхтээх ардаҕы. Аҕас халлааҥҥа ылдыгыт ардах кэлэр диэн буода. Чоно бар түһүөхтээх ардаҕы көтнөрү ыксатар түргэтитэр курдук. Ыксатар. Муоматтан Владимир баһар бөҕө буолбута аҕыйах ыллаҕыта ыт да мунна баппат гына сууллар сытар мастары тоҕо оттукка нэһилиэнньэ ыраастаан оттукка оттуллара көҥүллэммэтий диэн хата үчүгэй келди. Вот холура мин холура биһиэхэ территориальный подразделение лесничества диэн бар. Соответственно, онно тиийдинэр эйиэхэ для собственных нужд деген биэрэллэр. Аны тем более билигин өссө туох диэн бар дии. Валежник диэн понятие киллэрбитэ бу. Аҕыйах ыллааҕыта, икки үстэ ыллааҕыта киирбитэ. Онон тахсаннар дьоннор босхолуохтарын сөп. Инне өссө эбии этэр өйүп буоллаххына холору биһиэхэ санитарно-оздоровительные мероприятия диэн бар. Баһар кэнниттэн холору өлбүт маһы умайан турар мастары араастааһын үлэтэ. Онно холобура биһи буллаҕына бу нэһилиэнньэҕэ диэммит босхо биэрэ сатаабыппыт. ИПларга эмиэ биэрэ сатаабыппыт. Онтон олох заявка киирбэтэҕэ. Онон оттоол иһин мээн ыкпар эти тугу оһох вопрос. Баҕар билбэттэр. Оһох, ону баһылыктар төллөспүт. Республиканы кытта төллөспүт. Өссө даҕаны ыйыта олоруохха сөп эбит гынан баран, наһаа элбэх көрөөччүлэр ыйытыыларыгар кыһын хоруйдаабакка хааллыбыт. Онон эһиэхэ махтанабыт. Бүгүн кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар, оттон дьоммутун эргэ өйдөммөт ыйытыыларга быһааран, өйдөтөн, сиһилии маннык үлэлиибит диэн өйдөтөн биэрбиккитигэр махтанабыт. Онон судургута суох уустук үлэҕитигэр ситиһиилэр. Махтанабыт. Этэҥҥэ буолун күндү көрөөччүлэрбит, ойуур баһаарыттан бары эмиэ онно кыһаллыахха, дьон этэрин курдук общество эмиэ онно кыһаллыахтаах, кэтээн көрүөхтээх уонна хас биирдиибит эмиэ ойуурбут чөл туруктаах буоларыгар кыһаллыахха диэн ыҥырабыт. Этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэн.